كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. 34-чу гӀиллакхехь, 34-гӀа гӀиллакх дуьйцуш шен жайни тӀехь, боху шейх Ӏабдул-Фаттахьа, Дала къинхетам бойла цунах: إذا دخلت مكانا فيه نيام بالليل أو النهار فراعهم. Хьо адамаш дӀадуьйшина долчу меттиг чу вахчи, хуьлийла иза хьо чу вахарра буьйсанна я дийнахь, и буьйшина болу нах, и дуьйшина долу адамаш лардойла ахь. Уьш гӀитторах, уьш самабахарх ларлойла хьо боху маьӀна ду цуьнан. Хьо цхьана метте чу волучу хенахь, хьо цхьана метте чу воьдучу хенахь, цу чохь дийшина адамаш делахь, цу чохь буьйшина нах белахь, хуьлийла и хьо чу вахар буьйсанна хуьлийла иза, я дийнахь хуьлийла иза, дийнахь хила а мега и адам дижина долуш. И буьйшина болу нах ларбойла ахьа, уьш самабахарх ларбойла ахьа. وتلطف في حركتك وصوتك عندهم. Хьо уьш болчохь, и бийшина нах болчохь меттахвалар а, хьайн аз а гӀийла хуьлийтийла ахь, кӀеда-мерза хуьлийтийла ахь, аз ай ма дойла ахь, гӀовгӀа ма йойла ахь. Хьо меттахволчу хенахь, дехьа волуш, сехьа волуш, чу волуш, ара волуш, цхьа хӀума дечу хенахь, цхьа хӀума хьалаайъеш, охьаюьллуш хьайн хуьлуш йолу гӀовгӀа а, хьайн аз а кӀеда-мерза лахара хуьлийтийла ахь иза айдина доцуш. ولا تكن ثقيلا في ضجيجك أو دخولك أو خروجك. ТӀаккха дукха веза а ма хуьлийла хьо, новкъарло еш ма хуьлийла хьо, айхьа ечу гӀовгӀанехь, цхьа хӀума айхьа дечу хенахь, айхьа еш йолчу, хьайгара йолуш йолчу гӀовгӀанехь, хьо чу волуш, ара волуш, чӀогӀа гӀовгӀа ма йойла ахь, чӀогӀа новкъарло ма йойла ахь, гӀовгӀа ма йойла ахь оцу буьйшина болчарна. Лардойла ахь церан буьйшина болчеран хьал, уьш сам ца баха бахьанаш леладойла ахь. بل كن رفيقا لطيفا. КӀеда-мерза хуьлийла хьо, меллаша хуьлийла хьо, паргӀат хуьлийла хьо буьйшина нах болчу меттехь. فقد سمعت قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьуна хезна ма ду АллахӀ элчано, Делера салават-салам хуьлда цунна, аьлла долу хӀара дешнаш: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. КӀеда-марзалла шеца йоцуш хилларг дерриге дика доцуш хили иза шеца. КӀеда-марзалла бохуш долу хӀума шеца шена девзина воцург дерриге дика ца девзинарг санна ву иза, цхьа а дика ца девзинарг санна ву иза, цхьа а дика шеца доцуш верг санна ву иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال المقداد بن الأسود الصحابي الجليل رضي الله عنه. Ал-Асвад кӀанта Ал-Микъдад дийцина, Дела реза хила цунна, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь хилла волу асхьаб ву иза. Ша шен ши накъост Мединате веанчу хенахь, мацалло шаьш хьовзийна волуш, шайна дуьхьал кхетта болчу асхьабаша шаьш и тӀевахча, церан иштта хала хьал долуш, чохь рицкъ доцуш, шаьш и тӀеваханчу оцу асхьабаша шайна тӀелацар ца нислуш, тӀаьххьара шаьш и пайхамарна тӀе а кхаьчча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу пайхамар тӀаккха шаьш и ша волчу дӀавигча цигахь цхьа кхо газа а карийна, шен цӀахь шура йоккхуш узуш хилла йолу кхо газа а карийна. И кхо газа тӀаккха хӀокху кхаанга а елла, хӀорш лелае шайна, шайн хӀокхарах шура а йоккхуша, тӀаккха вай оцу газанах шуна ер йолу шура юкъахь мер йолуш, вай юкъахь йоькъур йолуш, иштта хӀара газанаш ю шуна аьлла, и газанаш елла царна шаьш иштта дӀадахийтичи, тӀаккха и цара шаьш оцу газанех хӀора дийнахь шура яьккхичи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀуш долу дакъа дӀадуьллуш хилла цара, цундела боху оцу Ал-Микъдада, Дела реза хила цунна: كنا نرفع لرسول الله صلى الله عليه وسلم نصيبه من اللبن. Цуьнан шуьрех цунна догӀуш долу дакъа лардой дӀадиллара оха, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хӀуманна чу а дуттий, и шура оьзначул тӀаьхьа, и газа оьзначул тӀаьхьа шура яьккхича. فيجيء من الليل, тӀаккха буьйсанна схьавагӀара иза Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, فيسلم تسليما لا يوقظ النائم ويسمع اليقظان. Цо тӀаккха буьйсанна ша тхо долче веача салам лора, вижина верг сама а воккхур воцуш, сема волчунна хезар а долчу кепара. Вижина верг самавоккхур воцучу кепара, сема волчунна хезар долчу кепара. Аз кхин дукха ай ца деш, оцу кепара, оцу барамехь салам лора цо. ТӀаккха хӀара хьадис кхин дӀа дуьйцучу хенахь а Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и шу цунна йитина хилла йолу шура, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йитина хилла йолу шура малар нисделла, и шаьш долчу цу буьйсанна веанчу хенахь, хьалха ша луш ма-хиллара салам делира аьлла, иштта кхин дӀа дийцина оцу Ал-Микъдада, Дела реза хила цунна. ТӀаккха цо гойтург хӀун ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и буьйсанна ша цхьанхьа чу волучу хенахь, я цхьаъ волчу воьдучу хенахь ша салам луш хилчи, чохь бийшина нах хилахь олий, и бийшина нах самабохур боццучу кепара царна новкъарло хир йоццучу барамехьа, иштта луш хилла цо салам лучу хенахь. رواه مسلم والترمذي. И хьадис имам Муслима, имам Тирмизис дийцина ду, Дала къинхетам бойла цаьршиннах. وكان صلى الله عليه وسلم إذا قام يتهجد بالليل قرأ بصوت يؤنس اليقظان ولا يوقظ الوسنان. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйкъа ламаз дан буьйсанна хьалагӀоттучу хенахь, и Ӏуьйкъа ламаз ша дечу хенахьа, цу Ӏуьйкъа ламазехь бисмилла я цул тӀаьхьа доьшуш долу Къуръан сурат а доьшучу хенахьа, самаволчунна, семаволчунна хезар долччул а, наб еш верг самавоккхур воцчул а дешара цо. Аз цо и Къуръан дешар, аз ламаз дечу хенахь, цо Къуръан дешар, аз цуьнан муха хилар аьлчи, Ӏуьйкъа ламаз дечу хенахьа, семаволчунна хезар долуш, вижина верг сама а воккхур воцуш долчу кепара иштта хилар, оццу барамехь хилар цуьнан и аз. Цундела и вижина волчунна новкъарло яр я и самавоккхур долу бахьанаш лелор дика хӀума дац, мелхо а гӀиллакхах ду, бусулба дин гӀиллакхах ду, чохь бийшина нах белахьа, гӀовгӀа ца яр, неӀ дӀакъовлар, чувалар, аравалар, пхьегӀа елахь меттах яккхар, къамел дар, хӀуъа делахь и вижина волчунна, наб кхетта волчунна новкъарло хир йоццучу кепара хилайтар.